Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, him le dam in kan rak umkhawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2024 November ni 16 zarhte ni sim lam ahcun Kalaymyo Aungtitsa veng lal U Tan The an dawt that. Chinland Council CNF cun mipi hnen ihsin siah ngunkhuai a la thok. Rambuai lai ih mipi an aihram. Kalay peng saklam ih fangthar phurh SAC in hrek khawng an tum. Kalay peng ah SAC drone ih bom thlak ruangah pafa hriam an tuar. SAC in ramleng um Myanmar rammi ralkap ṭuan duh lo cu hremnak pek a tum. Tamu ah hranhram ih ralkap lak a luar sal. Tamu khuapi ah SAC tirhfung Pyusawṭhi pawl in khuapi ihsi relh tum mino pathum an kai. Mumauh peng ih Khristian biakinn vanzam in bom a thlak ih nauhak pasarih telin mipi 10 an thi. Bunagai hohami ralkap pawl Pale khuapi ihsin dung an sip sal, do awknak ruangah mipi 10,000 tel ral an tlan. Muko ah SAC vanzam ih an kah hnu TNLA in phone le internet line an phit thluh timi tualsung le ramsung thuthang tharhlam pawl le a netnak ah nikhua thu update tawite kan run ther ding. Kalaymyo Aungtitsa veng lal U Tan The an dawt that. Sagaing ramṭhen Kalaymyo Aungtitsa veng ih SAC kut hnuai ih lal a ṭuan rero laitu U Tan The cu November ni 15 ni Friday zing nazi 8 hrawngah nam ih dawh that a tuar. A thattu hi zo cekci a si ti hliahfiah ih theih a si lo nain Kalay khuapi sung hrambun dothlengnak ralruk cangvaitu pawlkom pakhat ih kut tuar a si a zum thu tualsungmi pakhat in a rel. Lairawn ih Kalay peng le Tamu peng ah hin SAC lungrualpitu Pyusawṭhi pawlkom an um hnuaihni. Hrekkhat cu bulpak in a rak ṭuan an um vekin a khua a khua ih ṭang khal an um. Cun Shanni miphun hin hamṭhatnak beisei in SAC lam an kop ih Sagaing ramṭhen tlunlam Tamu peng le Kalay peng sung ih SAC operation ah ralhmai tawng rori ah an ṭang ṭheu. Cun Kalay khuapi sungah hin department tam sawn cu kel awh zetin an fehpi rero. Khuate lam ahcun SAC lamṭang khualal an um nawn lo ti tluk a si lai ah khuapi sung ve thung ahcun venglal ṭuan rero an um hnuaihni lai. CNF ih hohami Chinland Council cun mipi hnen ihsin ngunkhuai siah a la thok. Rambuai lai ih mipi an aihram. CNF ih hohami Chinland Council cun Chinram hmun hrekkhat ah ngunkhuai khon a thok ih rambuai harsat lai ngunkhuai pekbet a ṭul ruangah Chinram mipi an aihram, tiah MSA Media cun a tarlang. CNF ih hohami Chinland Council cun Hakha peng hmun hrekkhat, Thlantlang peng, Tonzang khuapi ti pawl ah Chin mipi hnen ihsin ngunkhuai lak a thok, tiah tualsung mipi in an rel. CNF asilole Chinland Council ih ngunkhuai lam dan le dun an tuahmi vekin mipi neih siah parah zatek siar ih ngunkhuai lak an thok tikah tualsung mipi in harsatnak an tong ih thilri man nasa tuk ih a kai phah ruangah mipi an aihram, tiah an rel fawn. Ngunkhuai an lak tum dan ret hrekkhat pawl cu Chin ramkulh ihsin hmun dangah a luangsuak dingmi thilri pawl an si le a hnuailam vekin a si ding an ti. Kuak a phunphun, za ah fang 20, kuhsi hnah, za ah fang 20, kuhvarah, za ah 15, thingtum le thing ah pawl, za ah fang 5, zinan, datsi, diesel, za ah fang 5, innsaknak thilri pawl, za ah fang 3, hmuanthlai cinmi le thlai dang pawl, tahṭhimnak ah alu, calreng ti vek an si le, za ah fang 3, ar, vok, sia, caw, ṭilva pawl, za ah fang 3, nitin ei in, fangfai, siti, ci ti pawl, za ah fang 2, milai hmanmi thilri pawl, hnipuan le ceiawknak thilri ti vek si le, za ah fang 2 ti a si. Chinram sung ih ril thei cet a hmangmi thilri pawl an si le, hnuailam vekin lak ding. Bike kum khat hrangah 10,000, saihtuai tongbing ṭhawlaji kum khat hrangah 20,000, engine bunmi lawng siti rialnak khawl kum khat hrangah 20,000, chainsaw, private car a fate 30,000, fangrial khawl, thing ahnak khawl, pick up motor lailak 50,000, motor tum le JCB ting 1, backhoe ting 2 ti pawl an si. CNF ih hohami Chinland Council hin Myanmar ram hmunrawn lam ihsi thilri le mipi feh pawh awknak kaa a simi Kale Tidim zin, Kale Falam Hakha zin, Weibula zin, Makui ramṭhen ihsi Hakha fehnak zin, Kankaw Matupi zin, India Myanmar ramri sumdawnnak Rih zin le Ṭio khua, India ramri ih Tonzang peng, Paletwa, Lawngtlai, Siaha, Matupi peng le Siaha District ramri ti pawl hi a control area ih a tuah thei cun ramri sumdawnnak ihsin ngunkhuai nasa tak a lak luh thei ding hmucia in a nor rero vekin dothlengnak tuah rerotu Chin hriamkai bu pawl karlak khal ih ram cuh awk buainak suak theimi hamṭhatnak le buainak hram a si thei veve, tiah Chin ramkhel thu thlirtu pakhat cun a rel. Kali peng saklam ih fangthar phurh SAC in hrekkhawng an tum. Sagaing ramṭhen Kali pengpi ih saklam tluan a simi Letpanchaung le a kiangkap khua pawl ih fangtharmi pawl phurh cu SAC in hrekkhawng an tum, tiah secret agency pakhat cun an tarlang. Fascist nunrawng feh phung ih a fehmi SAC ralkap pawl hin lainat zawnruahnak um riai loin The Four Cut Strategy timi phiat li phiat biuha hmangin mipi le dothlengtu an hrem ṭheu. The Four Cuts timi sungah ei in le fehpawh awknak lamzin pherh car awk hi a tel ih mipi tibeidong tahratin dothlengnak a tuahtu pawl mitkem ding ih khua an khan dan phunkhat a si fawn. Kali saklam tluan ih fangfai le fanghum an phihcat duhnak san cu mipi ralkap cawmtu lothlo pawl talbuai ding le mipi ralkap zasan thei lo ding ih sumtuahnak lam ih pherh car awknak a si. Nikum 2023 fanghlawm cut lai le pawltlak fangphurh vang lai ah khan Vutbuak khua ih duty mipi ralkap lam pawlkom pakhat cun Kali saklam tluan ih lo nei pawl Kali lam ih fangphurh an rak kham ruangah Kali khuasung le Kali thlanglam kau ihsi Kali saklam ih lo ra nei pawl an aihram nasa dah. Kali peng ah SAC drone ih bom thlak ruangah pafa hriam an tuar. Kalaymyo ihsi thlanglam engineering tlawng a simi Kalay Technological University sung ih bukhuar SAC ralkap pawl in drone hmangin bom an thlak ruangah Myuhcikung khua ih pafa hriam an ngah, tiah theih a si. Thil thlen dan cu November ni 14 sim lamah drone in bom a va thlak ih kum 7 mi nauhak pakhat le a pa kum 40 mi a tuahmawh a si. Drone ih bom a va thlak zat hi ṭum li a si ih a pa sawn cu a lu ah hriamhma a ngah ih nauhak cu a liang ah hriamhma a ngah, tiah Myuhcikung ih laihlum pakhat in a rel. Myuhcikung khua hi SAC ralkap bukhuarnak Kalay Technological University ihsin nitlak saklam peng 1 hrawng hla ih ummi khua a si ih nisuahnak lam peng 10 hrawng ih hla Ṭhuma khua khalah November ni 15 khan bom an va thlak rero. Mipi cu hmunhim lamah ral an tlan thluh zo ruangah tuahmawhmi cu an um lo. Number 6 le number 7 veng hrawng ih inn cu an siat nawn, tiah Ṭhuma khuami pakhat khal in a rel. November ni 3 ni ihsin SAC pawl in Ṭhuma khua hi cat lak lo deuhthaw in bom an thlak ringring ruangah mipi inn pawl cu an soprop nasa thlang. Mipi ralkap lam khal in an dokir ve rero ih November ni 14 ni ah SAC ralkap bukhuarnak Kalay Technological University cu drone hmangin bom an va thlak ve. November ni 7 ni ah khan Kalaymyo le Kalewa karlak zinpi ih feh SAC mawtaw cu tualsung hriamkai bu pawl in kutdirh bom in an rak puahdah ih palik officer pakhat telin SAC lam mi pakua an rak thi dah. SAC in ramleng um Myanmar rammi ralkap ṭuan duh lo pawl hremnak pek a tum. Ramleng ih um Myanmar rammi pawl ralkap ṭuan ding ih an kawh tikah an ra tlun duh lo asile passport renew an kham ding, ramsung an ra thlen tik khalah thawngthlak an tuar ding tlunah ramleng suah kham lanta an si ding, tiah SAC ralkap lam ih Naypyidaw thuthang hram in an than. Ramleng ih a thlengmi Myanmar rammi pawl SAC in hranhram ih ralkap ṭuan ding ih an kawh tikah ra tlung duh loin an relh asile passport renew an siang nawn lo ding ih ramsung an ra luh tik khalah ralkap laknak dan tuah ciami vekin zuṭhum le thawngthlak an si ding, tiah an than. SAC cun tufang hi Myanmar rammi kum 18 ihsin kum 35 karlak ramleng ih um pawl hmin cazin a khawlkhawm rero. Hi hmalaknak hi ralkap lak lam Central Committee ih hohanak ih an tuahmi a si ih, an cazin sungah hin ramleng ih Myanmar rammi hnaṭuan, tlawngkai le san le vang dangdang ruangih ummi zaten a huap tiah thei a si. An umnak ram cio ih SAC ram palai zung ihsin hmin list felfai tein suah in an ko ding ih, an kawh caan ih ra suak duh lo pawl cu ram palai zung in passport renew an phihsak ding. Cuih tlunah Myanmar ram an tlun tik tikah ralkap laknak dan an tuah ciami vekin zuṭhum an tong ding ih, thawngthlak le sansung ramleng suahkham an si lanta ding. ramleng ih um siah pe lo, bank ihsi paisa kuat lo, ralkap ṭuan ding kawh caan ih ra suak duh lo pawl cu passport renew siansak an si lo ding tiah thupek an suah. Tu ih SAC ih tuahmi ralkap laknak lam daan ding lai vek asile ralkap an kawh tikih relh le ra suak duh lo cu kaih, thawngthlak, damsung ramleng suahkham le blacklist ih telh an si ding tiah Naypyidaw SAC thuthang hram cun an rel. Ralkap ṭuan ding hrihruai kum 18 ihsi 35 karlak mino ramleng ih um zat hi million tel an si thei ih cazin felfai te ih tuah lohli an tum thu, Myanmar rammi an si kulh sung cu ralkap laknak daan in a huap ringring thu le thusuah thar dang khal an run tuah bet vivo ding thu an rel tel fawn. Rammi ralkap laknak daan ding lai ah hin kum rikhiah sungih a huap ban si ralkap ṭuan huam lo cu kum 3 thawngthlak si maw, sumpai cawhkuan si maw, a pahnih khalin hremnak pek thei a si. Ralkap ṭuan ding rak hrialtu cu kum 5 thawngthlak si maw, sumpai cawhkuan si maw, a pahnih khalin a si thei. Cun a hrial tumtu rak bawmtu cu kum 1 thawngthlak thei a si, tiah a um. Ralkap hranhram ih ṭuan ding daan ah hin mipa cu kum 18 ihsin 35, nunau cu kum 18 ihsin 27 ti a si nain mithiam hleice cu mipa an si le kum 18 ihsin 45, nunau an si le kum 18 ihsin 35 tiang a ṭuanter theih ti a si. Tamu ah hranhram ih ralkap lak a luar sal. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi ah October thla nelam ihsin SAC le Pyusawṭhi pawl ṭangkawp in mino pawl hranhram ih ralkap ih lak an thok sal ciamco ruangah laihlum mino pawl cu sahimnak ah tlan in an relh rero tiah Zalen Media in a tarlang. October thlacem hrawng ihsin ralkap dingah hranhram ih mino caih an thok lala, hrekkhat cu ca pe in an ko, hrekkhat cu zanṭim lai ah veng sung ih an inn pawl sangka an dir ong ih an banvar in an cai. Mino hrekkhat cu thlaphang in hramlak ah an tlan rero, tiah bazar veng ih laihlum pakhat cun a rel. Tamu khuasungmi nu pakhat khal in, "Kan fanau pawl hi thihnak khur sungah kan thlah liam thei hrimhrim lo. San a ṭhat tik ualsawh ahcun e, rampi hrangah lunghmui tein an pumpek kan siang leh kei cu," tiah a rel. Hranhram ih ralkap kawh an thok ihsin tu tiangah Tamu khuapi sungih banvar ih caihmi le mailung puak suakte ih ralkap lut zaten mipum 70 an luan thlang tiah thei a si. Tamu khuapi ah SAC tirhfung Pyusawṭhi pawl in khuapi ihsi relh tum mino pathum an kai. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi ah khuasung ihsi relh ding ih tlansuak tum nunau pahnih le mipa pakhat cu SAC tirhfung a simi Pyusawṭhi pawl in an kai tiah tualsung mipi in an rel. Thil thlen dan cu November ni 13 ni ah khan mino pathum cu khuapi sung suahsan dingin khuasung helnak zinte ih an feh lai an rak kaihmi a si. Tamu khuapi sungah hin Paji Chianmi timi pa ih homi Pyusawṭhi pawl in lal an hrawt nasa ih an tal pawlawk zet. October ni 20 ni khalah tualsung mipi 20 lai an rak kai dah. October ni 12 ni ah khan Pyusawṭhi pawl thotho in nunau pakhat le mipa pahnih cu rapthlak zetin an that ih an ruak cu zinkap ah an hlon. Tamu khuasung ih laihlum mi pakhat cun a mi thahmi zat hi za an luan thlang. A hlan ih a rak umnak Myuhmah Sehnit veng ihsin a thok ih tucun khuapi sung zate deuhthaw an hrawh thlang. Nunrawn le sual lamah cun a hminthang lawlaw si ko, tiah a rel. Tamu Pyusawṭhi hotupa Paji Chianmi hi NLD a cozah lai ah Daw Aung San Suu Kyi zuk mawi lo zet ih sawngbawl in online ah a rak post ruangah zahumnak buangbarter case in an kai ih thawng a rak tla dah. 2021 kum ralkap in thuneihnak an lak pek ihsin mipi duhphorhnak an tuah lai ah Paji Chianmi hi SAC lam ih thutlantu tiin an rak kai dah nain an thlah salmi a si. SAC ralkap pawl in duhphorhtu pawl thahrum hmang ih an nuai ruangah duhphorhtu pawl cu an darhdai ve tein Paji Chianmi hi Pyusawṭhi hotu a rung ṭuan ih Myuhmah Sehnit veng cu a kut hnuai ah a rak ret. A fapa le a tunu cu UG timi hmin theih lo pawl in an philsak hnu ihsin Paji Chianmi hin Tamu mipi parah kuthnam le rapthlak takin a cangvai tiah thei a si. Mumauh peng ih Khristian biakinn vanzam in bom a thlak ih raltlan nauhak pasarih telin mipi 10 an thi. Kachin ramkulh Mumauh peng ih raltlan mipi umnak KBC biakinnpi cu SAC jet vanzam in bom a thlak ruangah nauhak pasarih telin mipi 10 a hmun ah an thi ci ih mi 30 ṭha in hriamhma an ngah, tiah Khit Thit Media cun a ngan. November ni 15 ni simlam nazi 4 hrawngah khan Mumauh peng Kunglaw khua ih raltlan pawl umkhawmnak KBC biakinnpi cu SAC raldo vanzam in kah awknak zianghman um riai loin bom a va thlak a si. Simlam nazi 4 hrawngah khan Kunglaw khua Baptist Biakinnpi hmuan sungih raltlan umkhawmnak kem cu SAC vanzam in bom voihnih a ra thlak ih nauhak pasarih telin mipi 10 a hmun ah an thi cih. Cazin sungih kan theih hliah cin hriamhma tuar hi mi 30 luan an si, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. KIA thuthang hram khal in Mumauh peng Kunglaw khua ih sualmawh nei lo mipi a bur ih thihnak thlentu SAC jet vanzam ih bom thlak thu hi an nemhnget ih hriam ngah pawl khal nunnak hrang ṭihnung cin an um hnuaihni ruangah mithi hi an pung bet thei, tiah an rel. Mumauh peng ah hin jet vanzam lawng si loin SAC hin 120 mm pukpi mu phur thei bom thlaknak drone pawl an len zet a si, tiah KIA thuthang hram cun an rel fawn. Bunagai hohami ralkap pawl Pale khuapi ihsin an sip sal, do awknak ruangah mipi 10,000 tel ral an tlan. Sagaing ramṭhen Pale khuapi ah SAC ralkap thazaang an ret bet ciamco ih vanzam in bom an thlak nawt sinsin ruangah Bunagai hohami BNRA le an alliance pawl cun khuapi sung suahsan in dung an sip sal phot, tiah thei a si. November ni 14 zinglam nazi 11 hrawngah SAC helicopter pali in ralkap thazaang 100 lai an run ret bet tlunah vanzam thawn nasa zet ih bom an thlak ciamco ruangah Bunagai hohami BNRA le an ṭuanpi alliance pawl cu dung an sip hrihnak san a si. Tuiṭum SAC helicopter ih a run phurhmi ralkap pawl hi kan dung naite ih Buhtalin ih tualsung mipi rapthlak zet ih thattu pawl kha an si thotho, tiah tualsung mipi ralkap lam in an rel. November ni 11 ni ihsin Bunagai hohami BNRA le an ṭuanpi pawl cun Pale khuapi la dingin operation an rak thok ih khuapi zaten an la fai thei zikte, tiah thei a si. Yinmapin District Battalion 10 a simi Downnet Battalion ih upi cun BNRA pawl hin Ṭhui Auh Yung tiang kan va luhhnawh thei zo. Ral pawl umnak ihsi fit 100 hrawng lawng a hlatnak Ṭhui Auh Yung ah bu kan khuar ih kan kap aw. Helicopter le vanzam in Ṭhui Auh Yung hlir an run bat si ko. Ṭhui Auh Yung ih a hrek cu a siat bal thluh. BNRA ralkap khal ziangmawzat cu tuahmawhmi an um, tiah a rel. Pale khuapi la sal theitu SAC ralkap hin khuapi kiangkap ih khua pawl an ra nor thei ruangah a kiangkap khuami pawl cu sahimnak hawl in ral an tlan hai. NUG hnuai ih PDF pawl khal operation an run tuah pang ih rak dokir dingin timtuah awknak an nei rero, tiah thei a si. Upi cun Pale khuapi a zaten kan la ngah zikte nain mawle, zinglam 10 luan hrawngah helicopter pali in ralkap 100 an run thlak bet. Minit 15 sung hrawng cu kan kap aw ih Ṭhui Auh Yung sung tiang kan va nor thei. Helicopter ih SAC ralkap an run thlaknak hmun le kan ṭan hmun Ṭhui Auh Yung cu peng 1 hman a hla aw lo. SAC ralkap an ra luh ihsin khuapi sung le khuahnar ih ṭan khawh kan zaten kan dung sip thluh. Tu cu khuapi sungah SAC ralkap hlir in an khat thlang. Mizan sun ah Miahkong, Zaungchiankong lam an thleng ih tu cu Pale thlang lam an pan tum tiah kan thei, tiah a rel bet. Ni 4 sung Pale khuapi kah awknak ruangah hin mipi 20,000 luan cu an inn le lo tlansan in sahimnak hrangah ral an tlan, bomnak an ṭul zet hai, tiah Sagaing Pitu Pheimaku Network ih hotu pakhat cun a rel. Pale khuapi hi Sagaing, Magway, Chin ram feh pawknak zinpi par ih um a si ruangah SAC lam hin a thlah a sian in an siang lo ih ṭan an khawh sensennak san a si. Tualsung hriamkai pawl pakhat le pakhat pehtlaih aw thei lo dingin lamzin an kham cat thluh. Pale ram ih khua 20 tluk cu ral an tlan zo ih a mipum zawng cun 20,000 hnuai an si thei lo hrimhrim. Ni 4 sung kah awknak a thlen lai ah khan vanzam thawn voi 27 rori bom an ra thlak ruangah a si lo bik ah mi pali cu an thi zo. Mipa pathum le nunau pakhat cu hliahfiah takin kan thei, tiah Sagaing Pitu Pheimaku Network ih Ku Su Wain Sui cun a rel. Pale khuapi ih zatek 90 tluk kan la thei zo, tiah Bunagai in a rak rel dah nain tualsung hriamkai pawlkom pawl pakhat le pakhat pehtlaih awk ṭhat thei lo ruangah tu vekin dung an sip salnak san a si ding, tiah hliakhlaitu hrekkhat cun an rel. August ni 18 ni ih nikhat sung Dipeyin khua an rak lak thei le tuiṭum Pale khuapi lak hi a boruak zaten bangrep thluh lo hmansehla hoi awknak tampi an neih ruangah tualsungmi zaten lungrual ih an ak a rual lo cun khuapi cu vun la duak thei hmansehla thlahsal thotho thei dinhmun a si, tiah ralrel dan lam ih hliakhlaitu hrekkhat cun khingkhai ton in an rel. SAC vanzam in an kah ciamco hnu Moko ah TNLA in phone line le internet an phit. Mandalay ramṭhen Mukok peng ah November ni 11 sim lam ih SAC vanzam in bom a ra thlak hnu a thaisun ihsin TNLA lam in phone line le internet an phit thluh, tiah Thailand ram ih thleng Mukok mi pakhat cun a rel. November ni 12 ni zinglam ah phone line an phit thok ih sim lam ah cun internet line khal an phit cih. Ziang can tiang an phit ding ti khal kan thei thei hrih lo, tiah a rel. November ni 13 ni ah Mukok peng veng pathum hnak ih mal lo ah SAC vanzam in bom an rak thlak bet ih mipi pakua thi in mi 13 hriam an tuar, tiah TNLA cun an thusuah ah an tarlang. Mukok khuapi hi tlangpar unau thum ih 1027 operation a nawl hnihnak 2024 July thla ah khan TNLA le an ṭuanpi pawl in an rak lak fel hnuah mipi tam sawn khal khuasung ah an kir zo ti a si. A netabik ah nikhua thu update tawite kan run than ta ding. November ni 21, ni 22 ah hin Mizoram, Manipur, Chin ramkulh, Lairawn, Kali Kabaw tluan le Sagaing ramṭhen hmun hrekkhat ah khuadur an sah ding ih hmun bawhkan in ruah mal lai an sur thei. Myanmar ram sung ih hmun hrekkhat a simi Mandalay ramṭhen, Shan ram saklam, Sagaing ramṭhen nisuah saklam le Kachin ramkulh thlanglam zim ve thung ahcun ruah tamtham deuh a sur thei, tiah nikhua lam hliakhlaitu ECMWF in satellite thlalakmi sirhsan in an simkhal. Tuihsun November ni 16 zarhte ni simlam khuathim zawng ih India Myanmar ramri ih sumthleng ret. Myanmar kyat a neitu in India rupees so thleng ih a thleng ding a si le fang 51 le pia 50 ret a si ih India paisa kaitu in Myanmar kyat a lei duh a si le fang 50 le pia 50 cekci a si. A netnak tiang in ngaisak ruangah ka lungawi. Chin Info Channel hi tubaite si hramthok fang kan si ve ruangah a nun vivo ih thuthang tharhlam siseh, theihkauhnak le thuphunphun tam sin ih kan post ih kan hlawm awk theinak dingah zaangfahten subscribe, like le share ih in rak bawm cio dingah ka run lo ngen nawn sal si. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh le.